Masuak lu bulan puaso, yo. Yo, ari angek ah. Apo tadi mah itu tu, kalau lah masuak puaso tu, pasti paneh ari. Patang ko ujan-ujan bapatuih-patuih, yo. Sajuak ari baru masuak puaso, mah. Angek ari tu. Patang ko kancang angin ah. Malawan puaso dek nyo. Ujian awak tu mah. Tu lo ndak sangajo lo, itu gali resi ka masuak. Lah, iyolah, di kama. Tapi bali limau patang kicek ah. Kama ko bali limau ko? Lah itu duduak, angek ari rumah duduak lah siko, lo pai bali kama ko? Dah, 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 dah. Onda kan nak cuti kan. Jan lo pai bali limau. Tong ndak, anak ketek tu pai bali limau nyo. Sabananyo, eh, bali limau tu ndak badan ka cucian tu. Ati kan ka dibali limau nan paralu lah. Dah. Kadang tu. Kan iko nyo urang tadi ah. Kalau ndak bali limau nyo urang ah, sah puaso awak, nyo harus bali limau awak nyo urang. Bali limau, pai bali limau, pai bali limau lah. Kena mangang puaso bisuak, ang ndak bali limau doh nyo urang. Eh, itu adat awak, ado nyo nan pai bali limau tu. Awak kan mandanga, awak kan samo jajak bali limau. Jadi kami samo-samo mandanga. Ah, jadilah. Masuak puaso dan tu, pai bali limau beko. Pai ka kolam, pacampur ka gusi. Masuak puaso pai doso lo dang dulu tu. Sadangkan awak sabalum puaso tu, ah, mampui doso dulu kan. Iyo. Makonyo nan ka dilimau tu ati sabananyo ka dilimau tu. Badan ajo tu. Lah bedang tu. Dia bicara, ha. Aduh. Jadi ko ndak dibali limau tu dekat sini, kan. Jan tak bali limau tu beda ko beden. Kato Meden lah ko? Iyo. Iyo, iyolah, iyolah. Baik. Jadi, Meden, nak bali limau tu Meden lah. Mambarasiah ati, cako Ijang. Baa caro mambarasiah ati tu, Nyang? Atau samanjak Nabi Muhammad nan mambarasiah ati, eh? Ambiak ati malaikat tu, bagosok ati, ati tu nak. Awak nak Nabi tu pulo. Tu baa caro mambarasiah ati tu? Sabananyo urang baso ko, ah, indak maminta maaf disuruah doh. Oh. Memaafkan, nah, mamohon dulu. Mamohon, mamohon dulu. Mamohon dulu. Memaafkan nan paralu, nak minta maaf. Kalau minta maaf, balum tantu urang maafkan kan. Tapi awak dulu yang memaafkan, nah, otomatis urang tu maafkan lah. Dia mau, mau, tahu mau lah dia kan. Kalau sudah mau macam ko doh, lah barasiah sado lah. Ah, nak doh lah. Dia janiah lo ka puaso bisuak ko, ah. Dia lah balimau ati kamonyo ko, eh. Tarimo lah andaknyo puaso, yo. Amin, amin, amin. Lapeh sado. Lapeh, yo, lah salah lapeh sado, ndak ado masalah awak lai ko. Yo, ndak ado masalah. Eh, tapi utang ndak lapeh doh pulo, eh, yo. Iyo, yo, utang tu, utang cuma minta maaf ajo ko. Ndak baliak modal ko. Nah, itu doa ko malam, lah mulai tarawih ko ndak? Ayo, jan lupo tarawih ko malam. Tarawih ko malam. Harus tarawih lah tu. Tarawih lah pulo. Sian. Puaso, eh. Yo. Tarawih, ah. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. salam itu adalah hukumnya sunnah, dan menjawab salam adalah hukumnya wajib. Dan sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya. Assalamualaikum, ngabuburit yo. Sadar Putra lah. Katik. Sarabaya. Ini sampai je ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jadi awak kacai ko, ah? Iyo, pulo. Ka ngabuburit. Nanti awak buko puaso. Alah, antuk ni lah. Eh, paling barari, weh. Eh, pukua 3 tu hari baru. Suruh cako dulu, suruh lai. Eh, Teja. Eh, ngah lah paja, bulan puaso hari lah. Kama kalian? Buburit kato tu lah. Buburit? Iyo. Ayo, ado lampu buko dak? Den mau jago, iyo. Sumangek anggo, Ja. Kami lah panek-panek lah sumangek. Jago lalu jago rumah. Kama bang buburit kateh ko? Ado urang buek panorama di ateh tu patang ko, Ja. Awak caliak, antahlah sudah, antah alun. Panorama? Ado di ateh panorama tu? Itulah ndak pulang ang patang ko. Ndak ado pulang-pulang doh. Di kampuang nyo urang. Iyo, iyo, rancak panorama di ateh agaknyo ro. Caliak lu. Iyo, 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 penasaran lu dah. Puaso nyo anggo puaso. Malam puaso dia. Puaso baru lah panek. Puaso tuo le bedang puaso tuo anyo. Apa patang puaso? Yo. Pun tiru ado ya semangat tu. Weh, Ja, ko nyo. Padang. Alun sudah bana lah. Padang, pintu. Ko Bukik Par Aua. Eh, Bukik Aua Par. Ha, Bukik Aua Par nyo. Iko weh, ang sumangek antai, Teja. Apo namonyo, Bang? Bukik Aua Par. Sumangek antang, sapanek antang kini ko. Iyo lo nyo. Eh, tu baru baa ka puaso ka 30 hari ko, sahari lo panek. Eh, puaso tuo, puaso tuo. Lai beda puaso tuo dio. Rancak pamandangannyo, Gar. Iyo, ah. Baa iko jo barunyo, Gar? Woi, baa iko jo baru kau? Jan batanyo jo ang, Ja. Panek. Woi, duduak lah sini lo, abo duduak lo. Iko paneknyo. Sumangek tadi nampak den. Patang bapuaso udah tu kan latihan sakali. Ah, bak caliak lah siko, belok ajo caliak siko. Ha. Baa iko jo barunyo ko? Nan itu dah, taman-taman tu ah, alun sudah lah tu ah. Kau buek bangku-bangku itu dah, taman tu ah. Kau buek taman tu? Lai. Ha? Kau buek taman ko tu? Yo. Rancak jo, rancak jo ide nyo ko. Itu kan mantap dah aponyo. Oh, kerangkonyo baru tu ah. Ah, iko kan lah baramba nyo ko ah. Ah, tu kau buek kurisi. Ado di taman sini awak nampak je siten ko tu ah. Rancak pamandangannyo, Ja. Iko dibuek flying fox rancak jo ko, Gar. Sampai tibo situ, Gar, ah. Flying fox tu ah, Ja. Yang ado gantung tali tu, eh. Wah, rubah. Kakak iko mah. Fox, eh, nan rubah. Tali-tali wak nurun di bawah. Yo, ten eh. Di tower ten ah. Ah, situ pusatnyo. Sampai itu menara Eiffel tu. Menara Eiffel dari ma pulo dia? Wah, itu tu, warna merah putih ada. Tower, tower. Iko kau ndak sawer doh. Kau malompek siko mati kau? Ndak, mati doh. Dia mati malompek situ. Tak be dia sedang panik gai puaso ni awak. Itak ke paruik deh. Hari pertama baru panik sekali. Malu lah kau. Tapi kalau untuak foto-foto ko rancak juo, Gar. Rancak lah. Miden patang ko, sempat pi foto-foto ko. Dah lah, banyak like-nyo. Banyak. Suasananyo ko, suasana masih kayak pedesaan lah gitu kan. Ado urang manyabik. Di desa, eh? Rancak tu foto ko, ha. Yo rugi Yuyuk cako ko, nak pai jo awak kateh ko. Iyo, baa ndak bawa Yuyuk cako? Tapi ka Padang. Eh. Main ado tu doh. Foto lah, kini ko Yuyuk lah. Lah. Pemandangan aja. Foto-foto. Satu, dua. Lah. Weh, ciliak itu ni. Bagi caption, caption nan cak gua. Lah, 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 jah. Lah panek, itu antah paru ini, wah. Eh, ari ko ujan gaya. Nak ado panek-panek, ya. Deh, pas tu ado jangan ko. Hah? Di mana aja? Entah. Lah, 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 kuek yang tu. Dari yang dia belajar. Lah, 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 lah. Lama model. Ada buka puasa lah.